Uy, qué guapo aquí en la cascada del Canello. El pingón del Canello, ¿qué pasa? Como no, un pilón ya. Maravilloso. Qué guapo, ¿eh? 20 metros desde la carretera, escasos, ¿eh? Y no tiene mucha agua, pero mira qué guapa, ¿eh? Está muy cerca de Tambarria o de Valdés. Qué guapa. Tenemos ya localizada para venir a verla otra vez. Oye, siempre hay que tenerlo todo bajo control. Muy chula. En Piloña, amigos, en el Paraíso Tour, cómo no. Súper chula, ¿eh? Aquí con estos arbolinos. Volveremos un día así con más caudal de agua. Cuánta belleza. Paraíso Tour a tope.